Ils t'ont donné un nom avant même que tu respires, avant ton premier cri, avant ton premier rêve. Le monde a glissé une étiquette entre tes lèvres closes. Et depuis ce jour, tu respires à travers un mot qui n'est pas de toi. Ton nom, c'est la première cage que tu as appelée « moi ». Chaque fois qu'on te le prononce, une partie de ton être se redresse, comme un animal dressé par le son de sa cloche. Tu crois que c'est de l'amour quand on t'appelle, mais souvent, ce n'est qu'un rappel à l'ordre. Ton nom n'est pas ton identité, c'est ton conditionnement. Regarde bien, les lettres qui le composent ne sont pas des symboles neutres. Ce sont des chaînes, des sorts jetés à ta naissance. Ton prénom a une vibration, une couleur, une mémoire. Chaque syllabe transporte les peurs et les attentes de ceux qui te l'ont donné. Ton nom, c'est le premier mensonge collectif, le pacte tacite entre la société et ton inconscient. Tu n'étais pas prêt à le refuser. Tu n'étais même pas conscient qu'il t'enfermait, alors tu l'as porté comme une médaille. Tu l'as défendu, gravé sur des diplômes, inscrit sur des contrats, et un jour tu t'es mis à croire que ce son, ce simple assemblage de lettres, était toi. Mais Jung aurait souri, parce qu'il savait que sous chaque nom, il y a une ombre. Le nom, disait-il, n'est qu'une projection du moi social, un masque que l'inconscient tolère pour survivre. Tu crois que tu te présentes, mais en réalité, tu te traduis. Tu offres une version digérée de toi-même, une forme socialement acceptable de ton chaos intérieur. Et si je te disais que ton vrai nom, celui que tu cherches, n'a jamais été prononcé, que ce mot secret vibre dans tes os quand tu es seul, dans ton souffle quand tu ne parles plus. Le silence le connaît mieux que ta langue. Ton nom de naissance est un programme, mais tu peux le pirater. Tu peux décider de le reconfigurer, de le brûler s'il le faut, de renaître sous un nom qui n'appartient qu'à ton âme nue. Mais attention, ce n'est pas un jeu. C'est une guerre entre ce que le monde veut que tu sois et ce que ton ombre te hurle d'incarner. La plupart n'auront jamais le courage de prononcer leur vrai nom, parce qu'il détruit tout ce qu'ils croient savoir d'eux-mêmes. Alors, je te le dis sans douceur, ton nom est une prison dorée, et si tu veux en sortir, tu devras d'abord te taire, écouter le bruit du métal dans ton propre souffle et oser poser la main sur la serrure. Ce que tu appelles ton nom n'a jamais été toi. Le premier mensonge. Ils t'ont menti le jour où ils t'ont nommé, pas par cruauté, par habitude, par peur du vide. Ils ont cru qu'en te donnant un nom, ils te donnaient une existence. Mais la vérité, c'est qu'ils t'ont enfermé dans un mot, avant même que tu aies choisi de respirer. Le premier mensonge, c'est celui-là. Tu as confondu ton nom avec ton être. Regarde bien, tout commence là. Quand quelqu'un t'appelle, ton corps répond avant ton âme. Tu tournes la tête, tu dis « oui », comme un automate dressé par le son d'une cloche invisible. Ce n'est pas toi qui réponds, c'est le réflexe du conditionné. Ton prénom est un mot que les autres utilisent pour te convoquer. Mais dans ce mot, il y a leur projection, leur désir, leur peur. Ton nom est une attente figée, pas une vérité vécue. Et tu as passé des années à te conformer à ce son, à ajuster ton comportement, ta voix, ton visage, pour correspondre à l'image qu'ils avaient gravée dans les syllabes. Tu crois que tu choisis ta vie? Non, c'est ton nom qui choisit pour toi. C'est lui qui filtre les opportunités, qui attire certains regards et en repousse d'autres. C'est lui qui sculpte ta signature intérieure, comme un tatouage psychologique qu'on ne peut pas effacer. Jung l'avait compris. Le nom n'est jamais neutre, il est archétypal. Chaque nom porte une vibration, une ombre, un mythe caché. Les Anna portent la loyauté, les Luc portent que la lumière, les Claire cherchent que la clarté, les Victor rejouent la victoire. Et toi, sans le savoir, tu joues sur le rôle écrit dans ton prénom comme un acteur qui n'a jamais lu le script. Mais un jour, tout bascule. Tu te surprends à ne plus reconnaître le son de ton propre nom. Quelqu'un te l'adresse et quelque chose en toi ne répond plus, comme si ton âme refusait d'obéir. C'est le premier signe du réveil. Le masque glisse et tu sens la fissure, minuscule mais irréversible. Tu te demandes « Qui serais-je sans ce mot ?» Et cette question, aussi simple soit-elle, a déjà commencé à détruire le mensonge. Parce que si ton nom ne vient pas de toi, alors ton « moi » ne t'appartient pas.
Et si ton moi ne t'appartient pas, alors tout ce que t'as cru être réel n'est qu'un décor construit pour cacher l'inconfort de ne pas savoir qui tu es. Le premier mensonge, ce n'est pas qu'on t'a nommé, c'est que tu as cru que ce mot te suffisait pour exister. La voix des autres. Ton nom ne t'appartient pas, c'est un écho, un son qui rebondit entre les murs de la mémoire des autres. Quand on t'appelle, ce ne sont pas seulement des syllabes qu'on prononce, ce sont des intentions, des jugements, des attentes, tout un cortège de voix étrangères qui s'invitent dans ton crâne. Chaque vient, chaque nom, chaque « je t'aime » associé à ton nom a laissé une trace invisible dans ta peau. Ton nom est devenu un fil électrique qui te relie à tout ce que les autres ont projeté sur toi. Et maintenant, même quand tu es seul, tu continues d'entendre leur voix à travers lui. Essaie, juste une fois. Prononce ton nom à voix haute, lentement, sans sourire, sans intention. Tu sentiras la dissonance, ce léger tremblement, cette résistance dans ta gorge. Ce n'est pas de la timidité, c'est ton inconscient qui proteste, parce qu'il sait que ce son est colonisé. Tu ne dis pas ton nom. Tu récites une incantation apprise dans la bouche des autres. Regarde comment ils te l'ont façonné. À l'école, ton nom sonnait comme un devoir. À la maison, comme une promesse ou une menace. Dans les amours, comme une caresse ou une chaîne. Et à force de l'entendre dans tous les contextes possibles, tu as fini par confondre ta propre essence avec l'écho de leurs attentes. Jung disait: nous naissons authentiques et nous devenons copies. Ton nom, c'est la première copie, une traduction sociale de ton être sauvage. Tu as été nommé pour être compris, non pour être libre, mais la liberté commence quand tu cesses d'être lisible. Quand ton nom ne suffit plus à t'expliquer, quand ceux qui t'appellent ne reconnaissent plus celui qui répond. Il y a des gens qui changent de prénom et croient que ça suffit. Mais c'est une illusion. Changer le mot ne change rien si la voix reste la même, car le piège n'est pas dans les lettres, il est dans la vibration. Et tant que tu laisses les autres donner le ton, tu ne fais que chanter leur partition. Alors, commence ici. Fais le silence. Ne réponds pas. Laisse ton nom flotter dans l'air sans bouger. Observe qui panique. Ce sera toujours ceux qui avaient besoin que tu restes le personnage qu'ils ont inventé pour se sentir réel. Et là, dans ce silence, tu entendras peut-être, enfin, ta propre voix, brute, nue, indomptée. Elle ne porte pas ton nom, mais elle au moins te reconnaît. L'empreinte invisible. Ton nom te précède. Il entre dans une pièce avant toi. Il te présente, avant que tu aies ouvert la bouche. Et toi, tu arrives après, pour confirmer ou contredire ce qu'il a déjà annoncé. C'est ça, le pouvoir de l'empreinte invisible. Un mot qui t'habille avant même que tu choisisses ton vêtement intérieur. Tu crois que ton nom te sert à te présenter, mais en vérité, c'est lui qui t'annonce au monde. C'est ton ombre administrative, ton passeport énergétique, ton costume de chair et de son. Et chaque fois que quelqu'un le prononce, une version de toi, fabriquée, figée, partielle, se matérialise. Ce que tu ignores, c'est que ton nom a sa propre mémoire. Il se souvient de tout ce qu'on lui a fait porter. Les humiliations, les compliments, les ordres, les prières. Tout est inscrit dans la vibration. Un prénom, c'est une cicatrice phonétique. Un tatouage invisible que tu ne peux ni laver, ni cacher. Jung aurait dit « Ce que tu refuses de rendre conscient revient sous la forme du destin ». Et ton nom, c'est exactement ça. Le destin que tu continues à vivre, parce que tu ne le questionnes jamais. Tu dis « Je suis né sous ce nom ». Non, tu es né avant lui. Et puis un jour, on t'a enveloppé dans des sons comme on enferme une flamme dans une boîte d'allumettes. Tu t'es mis à brûler à l'intérieur d'un mot trop petit pour toi. Regarde les vieux, regarde les enfants. Eux le sentent encore. Les uns ont fini par fusionner avec leur nom. Ils ne savent plus où commence leur être. Les autres, encore neufs,
résistent instinctivement quand on les appelle. Ils n'aiment pas le son. Ils ne comprennent pas pourquoi. C'est leur âme qui refuse l'empreinte. Mais à force de répétition, tout s'imprime. Et un jour, la rébellion cesse. Le mot devient familier, donc invisible. Et c'est là que le piège se referme. Tu vis dans une peau sonore, une peau que tu n'as jamais choisie, mais que tu continues à entretenir, à polir, à défendre, comme si ta survie en dépendait. Le plus ironique, même quand tu rêves, ton inconscient utilise ce nom pour te parler, comme si lui aussi avait été infecté. Alors, si tu veux savoir qui tu es vraiment, prononce ton prénom et écoute ce qui tremble derrière. Ce frisson, cette légère résistance, ce n'est pas du hasard. C'est la trace de tout ce que ton nom t'a volé. L'empreinte invisible n'est pas dans les lettres, elle est dans la façon dont tu as cessé de douter d'elle. L'énergie cachée, les mots, ont des muscles. Et ton nom, c'est un poing serré dans la bouche du monde. Chaque lettre vibre, pas dans l'air, mais dans la chair. Tu le sens à peine, mais ton corps, lui, obéit. Ton prénom est une fréquence, un champ magnétique fait de sons, de symboles et d'émotions. Il agit sur ton système nerveux comme une onde silencieuse. Tu crois que tu entends ton nom, mais c'est ton inconscient qui le reçoit comme un ordre. Comme un ordre. Jung le savait, les lettres ne sont pas neutres, elles sont des archétypes déguisés. Le M qui te fait plier vers l'intérieur, le R qui gronde, animal, dans la gorge, le A qui s'élève, ouvert, comme un cri vers le ciel. Chaque prénom est une formule alchimique, chaque son réveille un fragment de ton mythe personnel. Essaie, ferme les yeux et répète ton nom, pas pour t'identifier, pour écouter. Écoute les angles, les creux, les chocs. Ton bouche se souvient de son dessin, ton souffle s'y adapte, ton cœur ralentit ou s'accélère selon la lettre dominante. Ce n'est pas de la poésie, c'est de la physique de l'âme. Tu as déjà remarqué ? Certains prénoms tranchent comme des lames, d'autres s'étirent comme des caresses. Certains imposent le respect, d'autres appellent la douceur ou la pitié. Le son crée le comportement avant même que la pensée intervienne. Et le pire, c'est que ce code, tu le portes depuis toujours. Tu le répètes à chaque présentation, à chaque signature, comme une clé que tu continues à tourner sans savoir ce qu'elle ouvre. Ton nom t'accorde ou te réduit, selon comment tu le vibres. Mais voilà la vérité que personne ne te dit. Tu peux le reprogrammer. Pas en le changeant, non, mais en modifiant la façon dont tu le respires. Si tu dis ton prénom avec peur, il devient une cage. Si tu le dis avec présence, il devient un trône. L'énergie cachée de ton nom, c'est ton propre souffle. Et la manière dont tu le prononces révèle la direction de ta vie. Les maîtres anciens l'avaient compris. Le son n'est pas communication, c'est invocation. Quand tu prononces ton nom, tu appelles ton destin. Alors demande-toi, qu'appelles-tu vraiment chaque fois que tu te présentes au monde ? La symphonie du destin. Il y a des moments où ton nom résonne avant toi, comme une mélodie que l'univers reconnaît, même quand toi, tu ne l'entends plus. On t'appelle, et quelque chose répond dans le monde. Un hasard, un signe, une coïncidence. Non, Jung l'appelait synchronicité. Ce n'est pas le fruit du hasard, mais la logique invisible des résonances. Ton nom est une fréquence, et la réalité, un orchestre. Chaque fois qu'il est prononcé, il convoque la même note, le même ton, le même motif, encore et encore, jusqu'à ce que tu comprennes que le compositeur, c'est toi. Rien n'est neutre. Tu crois dire ton nom, mais en vérité, tu lances un sort, un mot chargé de ton passé, de ton archétype, de ton histoire. Et l'univers, docile ou joueur, répond. Les sons créent des ponts, les syllabes attirent des reflets. Et si tu veux comprendre ton destin, écoute ce que la vie te renvoie chaque fois qu'on t'appelle. Tu remarqueras quelque chose. Les mêmes types de gens gravitent autour de toi. Les mêmes schémas reviennent, les mêmes douleurs, les mêmes rôles.
C'est ton nom qui les invoque, pas magiquement, psychiquement, parce que ton inconscient crée les scénarios qui confirment la vibration de ton identité sonore. Un Marc attire le combat et la maîtrise. Une Sophie y appelle la sagesse et le fardeau de comprendre. Un Élodie cherche l'harmonie, même dans le chaos. Ton nom ne te décrit pas, il te programme à te rejouer. C'est le disque de ton inconscient. Et jusqu'à ce que tu changes la musique, tu danseras toujours sur la même mélodie. Jung disait, le destin de l'homme, c'est son inconscient devenu visible. Et ton nom, c'est la première phrase de ce destin. Ce n'est pas une étiquette, c'est un appel d'air, un chant de force qui attire ce qu'il connaît déjà. Alors si tu veux changer ta vie, ne commence pas par les actions, commence par le son. Parle-toi autrement, respire ton prénom comme un mot neuf, prononce-le sans mémoire, sans histoire, et regarde, tout autour de toi se déplacera, parce que ce qu'on appelle coïncidence n'est qu'un rappel. L'univers t'écoute chaque fois que tu te nommes. Le pouvoir du silence. Il y a un moment où les mots cessent d'avoir du sens. Un moment où ton nom, répété 1000 fois, ne résonne plus qu'à la surface. Creux, vidé, éteint. C'est là que commence la vérité. Car le silence, lui, n'a jamais menti. Ton nom fait du bruit. Il t'identifie, il te place, il te réduit. Mais le silence t'efface. Et dans cette disparition, quelque chose de vivant recommence à respirer. Tu crois que ton nom est ta signature, mais en réalité, c'est ton masque sonore. Chaque fois que tu l'utilises, tu renforces le rôle que tu joues. L'enfant de quelqu'un, le professionnel, l'ami, le personnage public. Et à force d'être nommé, tu oublies que tu n'es rien de tout ça. Le silence, lui, te ramène à l'essentiel. L'être sans costume, sans forme, sans étiquette. Le silence, c'est l'endroit où le nom meurt et où la vérité naît. Ce n'est pas une absence de son, c'est une présence brute, nue, viscérale. Quand tu arrêtes de te nommer, tu redeviens un battement, une pulsation, quelque chose de cosmique, sans frontières. Jung disait, tout ce que l'homme refoule dans le bruit revient dans le silence. Le bruit des mots, des noms, des identités n'est qu'un camouflage contre la peur du néant. Mais quand tu oses t'asseoir dans ce néant, tu découvres qu'il n'est pas vide. Il est plein de toi, le toi que tu as toujours fui. Essaie, ne parle pas, ne pense même pas ton nom. Reste là, immobile. Tu sentiras d'abord la panique, ce vertige de disparaître. C'est ton ego qui se débat. Puis viendra un calme étrange, une lucidité froide. Tu réaliseras que tu n'as jamais eu besoin d'un mot pour exister. Parce qu'avant ton prénom, il y avait ton souffle. Avant ton histoire, il y avait ta présence. Et ce que tu cherches à travers ton identité, reconnaissance, cohérence, continuité, n'est qu'une tentative désespérée de mettre des murs autour d'une flamme. Le silence est ton état naturel. Tout le reste est parasite. Chaque mot que tu prononces est une perturbation, une déformation de cette paix originelle. Mais c'est une déformation nécessaire, parce que le monde exige du son pour t'entendre. Pourtant, la vérité la plus haute, celle que seuls les sages, les brûlés, les fous atteignent, c'est que le silence parle plus fort que toutes les voix réunies. Il dit tout ce que les noms ne peuvent que te contenir. Le poids de ton passé, le feu de ton présent et la promesse de ton devenir. C'est une langue sans alphabet, un cri sans bouche, une mémoire sans histoire. Et si tu tends bien l'oreille, tu comprendras que le silence n'est pas vide. Il est rempli d'un nom, le vrai, celui que personne ne t'a donné, celui que tu n'as jamais prononcé. Ce nom-là ne s'écrit pas, ne s'entend pas, ne s'apprend pas. Il s'impose comme une évidence cosmique, quand tout le reste s'est effondré. C'est lui que ton âme prononce chaque fois que tu respires, c'est lui que l'univers murmure dans chaque battement de ton cœur. Alors, écoute, ne parle pas, ne te nomme plus, car dans le silence, enfin, tu redeviens entier, et pour la première fois, tu portes ton vrai nom, celui que même la mort ne pourra effacer.
L'ombre du prénom. Ton nom n'est pas seulement un mot, c'est une entité, une ombre façonnée par les autres, nourrie par le temps, entretenue par tes habitudes. Chaque fois qu'on t'appelle, cette ombre grandit, se fortifie, prend forme, et petit à petit, elle devient plus réelle que toi. Tu crois être celui qui agit, qui décide, qui aime, qui souffre. Mais la plupart du temps, c'est ton prénom qui le fait à ta place. Ton nom agit comme un logiciel. Il exécute le programme des projections qu'on a installé en toi. Tu penses « je veux réussir », mais ce n'est pas toi. C'est le prénom qui cherche à justifier son image, à mériter son son. C'est pour ça que parfois tu te sens vide. Tu avances, tu travailles, tu parles, tu plais, mais quelque chose en toi regarde tout ça de loin, comme si ce n'était pas vraiment ta vie. Tu ressens la dissociation. Le prénom agit, le soi observe, impuissant, silencieux, étranger. Et cette fracture, Jung l'appelait l'ombre. La partie de toi que tu caches pour que ton prénom reste cohérent. Tu ne veux pas que ton moi public craque, alors tu enterres ce qui dérange. La colère, la peur, le désir, la grandeur, tout ce qui ne rentre pas dans le costume du prénom. Mais le refoulé ne meurt jamais. Il s'accumule dans le silence, il s'imprime dans le corps. Il devient tension, fatigue, mélancolie. Et un jour, cette ombre, saturée, sort sans prévenir. Elle explose. Tu dis des choses que tu ne pensais pas. Tu agis comme un étranger. Tu fais ce que ton prénom n'aurait jamais osé. C'est ton âme qui sature du rôle. Elle veut respirer sans badge, sans étiquette. Elle veut se déshabiller du mot. Mais attention, affronter ton ombre, ce n'est pas la détruire. C'est la reconnaître comme ton double exilé. Elle n'est pas contre toi. Elle veut te rappeler qui tu étais avant qu'on te nomme. Quand tu la regardes en face, tu sens la peur, car elle porte tout ce que tu ne veux pas montrer. Mais derrière cette peur, il y a une force brute, pure, indomptée. C'est elle, ton vrai visage. L'ombre de ton prénom, c'est la preuve que tu n'as jamais cessé d'exister en dehors du mot. Elle est la mémoire de ton authenticité. Et tant que tu refuses de la voir, tu resteras l'esclave du nom, l'enfant du bruit, le pantin du regard des autres. Alors entre dans cette ombre, laisse ton prénom dehors, qu'il t'attende comme à un manteau vide, et marche nu dans la nuit de ton inconscient. Là, dans ce noir, tu rencontreras enfin le toi que ton nom a tenté d'effacer. Le masque social. Ton prénom est un costume, un uniforme que tu enfiles chaque matin pour être toléré. Il a l'air léger, presque invisible, mais il pèse une tonne, parce qu'il porte le poids de tout ce que tu dois être pour que le monde t'accepte. Chaque société a ses déguisements, mais le tien commence toujours par ton nom. C'est le sésame qu'on t'impose pour entrer dans la scène. Un badge sonore, un mot passeport qui dit « Je joue le jeu, laissez-moi entrer ». Et tu entres, tu souris, tu ajustes ta posture. Tu prononces ton prénom comme un serment. À ce moment-là, tu cèdes, tu deviens ton rôle. Tu ne dis plus « je suis », tu dis « je m'appelle ». Et dans cette phrase, il y a déjà ta soumission, parce que « je m'appelle » veut dire « on m'a appelé ». Tu continues d'obéir à l'invocation. Tu crois exister, mais tu ne fais que répondre. Regarde autour de toi. Tout le monde joue, les prénoms s'échangent, s'entrechoquent, s'évaluent, dans les dîners, dans les bureaux, dans les réseaux. Les gens ne parlent pas vraiment. Ils présentent leur masque, ils font résonner leur nom comme une marque. Et plus le masque brille, plus il cache le vide. Tu sens cette fatigue après les conversations? Ce sentiment d'avoir joué sans savoir pourquoi? C'est ton âme qui étouffe derrière le masque. Tu veux parler, mais c'est ton prénom qui répond à ta place. C'est lui qu'on félicite, lui qu'on juge, lui qu'on aime ou qu'on rejette. Et toi, tu regardes la scène depuis l'arrière du décor. Tu crois qu'il faut jouer pour survivre, mais c'est le masque qui te tue lentement. Parce qu'à force de vouloir être compris, tu as cessé d'être vrai. Le pire, c'est quand le masque fonctionne trop bien. Quand les gens t'aiment pour la version polie de toi. Quand ton prénom devient une marque de réussite. Alors, tu n'oses plus l'enlever. Par peur que sans lui, il ne reste rien.
Mais sans ce masque, il reste tout. Le chaos, la tendresse, la colère, la vérité. Tout ce que ton prénom a appris à cacher pour ne pas déranger. Jung disait « Ce que tu nies te domine, ce que tu acceptes te transforme. Le masque n'est pas ton ennemi, il est la porte, mais tu dois avoir le courage de la traverser. Alors, un jour, essaie. Ne dis pas ton prénom, ne souris pas, ne t'excuse pas. Reste là, silencieux. Regarde-les chercher ton étiquette, paniquer, détourner les yeux, parce qu'ils ne sauront plus comment te lire. Et dans ce moment d'incompréhension, tu seras libre, pas reconnu, pas aimé, libre. La guerre du vrai. Il y a un moment où tout craque, où tu ne peux plus supporter ton propre prénom, où chaque fois qu'on t'appelle, tu ressens une résistance, une brûlure. Ce mot ne t'épouse plus, il te griffe. Il n'est plus ton reflet, il est ta cage. C'est le début de la guerre, pas contre les autres, contre la voix en toi qui répète le mensonge, contre cette vieille habitude d'obéir au nom qu'on t'a donné. Tu commences à douter. Et si ce prénom n'avait jamais été le mien? Et si j'étais devenu l'ombre de celui qu'on a voulu que je sois? Et si, depuis le début, j'avais porté un masque fait de sons et de syllabes, juste pour ne pas disparaître? La guerre du vrai, c'est celle que personne ne veut mener, parce qu'elle ne te donne ni gloire ni victoire. Elle te dépouille, elle te déshabille du faux, et elle t'oblige à regarder en face ce que tu es sans nom, sans histoire, sans public. Tu ne gagnes pas cette guerre avec des armes, mais avec des renoncements. Chaque mensonge que tu abandonnes devient une liberté nouvelle. Chaque illusion que tu t'arraches laisse une cicatrice, mais aussi une lumière. Tu vas traverser la honte, parce qu'à un moment, tu verras tout ce que tu as fait juste pour mériter ton prénom. Tous les compromis, les silences, les sourires forcés, les rêves que tu as réduits pour rester cohérent. Et tu comprendras, la cohérence est la prison la plus élégante du monde. Alors tu casses, tu renverses la table, tu refuses de répondre. Tu choisis le vide, le flou, l'anonymat. C'est une mort sociale, mais c'est une renaissance ontologique. Les autres ne comprendront pas. Ils diront « Tu changes », comme si c'était une accusation. Mais ils n'auront pas tort. Tu changes, tu redeviens vrai. Tu redeviens celui d'avant les mots. Celui qui savait rire sans rôle, pleurer sans honte, aimer sans public. Et plus tu avances, plus le monde devient silencieux autour de toi. Les bruits s'effacent, les noms s'éteignent. Tu n'as plus besoin d'être reconnu pour exister. Alors, un soir, dans ce calme étrange, tu prononceras ton prénom une dernière fois. Et il sonnera creux, comme un coquillage vide. Tu le regarderas tomber, et tu ne sentiras plus de douleur, juste un immense soulagement. Parce que pour la première fois, tu entendras une autre voix, plus ancienne, plus vaste. Elle ne parle pas avec des mots, elle te traverse comme une vérité pure. Ce sera ton vrai nom, pas celui qu'on t'a donné, celui que tu es. Et tu comprendras que la guerre du vrai ne se gagne pas, elle se traverse. Et quand tu en sors, tu n'as plus besoin de drapeau, parce que tu es devenu ton propre pays. La blessure du nom. Ton prénom n'est pas un cadeau, c'est une blessure enrubannée. Le premier mot qu'on t'a collé avant même que tu saches parler, avant même que tu saches dire non. Quand tu es né, on t'a tendu au monde, nu, tremblant, pur. Et le monde t'a répondu par un son, ton nom. Un bruit d'amour peut-être, mais aussi un acte de possession. Ce jour-là, tu es passé du souffle à la forme, du mystère à la définition. Tu n'étais plus une présence, tu devenais quelqu'un. Et c'est là que la fracture s'est ouverte, entre ce que tu es et ce que ton nom raconte à ta place, entre l'être et l'histoire. Les enfants le sentent très tôt. Quand on les appelle, ils sursautent, comme si on tirait une ficelle invisible attachée à leur poitrine. Ils répondent par réflexe, pas par choix, parce qu'ils apprennent vite que répondre, c'est exister. Ne pas répondre, c'est disparaître. Alors ils s'attachent à leur nom, comme à une bouée. Ils le répètent, ils le revendiquent, et petit à petit, ils confondent la peau et l'étiquette. C'est là que naît le piège. On ne t'apprend pas à être, on t'apprend à devenir ton prénom.
Et ton prénom est plein d'attentes. Il transporte les rêves de tes parents, leurs regrets, leurs blessures. Certains noms veulent que tu sois fort, d'autres que tu sois doux. Certains portent l'écho d'un ancêtre qu'on vénère ou qu'on expie. Et toi, tu grandis dans ce décor déjà peint. Tu joues ton rôle sans même t'en rendre compte. Jung disait « Ce qui n'a pas été rendu conscient revient sous forme de destin ». Ton nom, c'est exactement ça. Une prophétie qu'on t'a murmurée à la naissance. Et toute ta vie, tu t'y conformes sans savoir pourquoi. Tu crois choisir tes amours, tes métiers, tes rêves. Mais souvent, c'est ton prénom qui décide pour toi. Il attire certains regards, il ferme certaines portes, il te donne une saveur sociale, un parfum culturel. Tu crois marcher librement, mais ton nom trace la route sous tes pas. Un jour pourtant, tu ressens la tension. Une dissonance entre ce qu'on t'appelle et ce que tu sens. C'est la fissure originelle qui revient te hanter. Tu veux dire « je », mais ce « je » sonne faux, parce que « je » dans ta bouche est toujours précédé d'un nom qui ne t'appartient pas. Et si ta vraie vie commençait le jour où tu cesserais de répondre? Si la guérison passait par le refus de l'appel? Pas la fuite, non, la transcendance. Le moment où tu comprends que ton essence ne dépend plus d'un son, mais d'un souffle. Le jour où tu te libères du prénom, tu redeviens la version brute de toi-même, sans filtre, sans définition. Et c'est douloureux, oui, parce que tu meurs symboliquement, mais dans cette mort, tu nais enfin. Le prénom est une cicatrice qu'on t'a donnée, mais c'est à toi d'en faire une lumière. Les héritages invisibles. Ton nom est une valise qu'on t'a mise dans les bras avant même que tu saches marcher. Dedans, il y a des choses que tu n'as jamais choisies. Les colères de ton père, les silences de ta mère, les regrets d'un grand-père que tu n'as pas connu. Tu crois porter une simple étiquette, mais en réalité, tu portes une lignée entière. Certains prénoms sont comme des sorts. Ils répètent des cycles, perpétuent des histoires. Un prénom donné pour rendre hommage devient souvent une chaîne invisible. Et toi, sans le savoir, tu continues un scénario commencé avant ta naissance. Tu n'aimes peut-être pas ton prénom, sans savoir pourquoi, ou tu ressens un malaise chaque fois qu'on t'appelle ainsi. Ce n'est pas une coïncidence, c'est une mémoire qui ne t'appartient pas, un souvenir ancestral collé à ton identité. Regarde les familles, on nomme un fils comme le père, une fille comme la grand-mère, et on appelle ça tradition. Mais c'est souvent un piège. On transmet les blessures avec les lettres, les peurs avec les sons, les secrets avec la syntaxe. Ton prénom devient un exorcisme collectif, une tentative de réparer quelque chose que d'autres ont brisé. Tu nais pour combler, pour corriger, pour racheter, mais personne ne te le dit. On t'appelle, et c'est tout. Et tu réponds, comme un soldat, à un ordre ancien. Jung aurait souri devant cette mécanique. Il savait que rien n'est plus contagieux que l'inconscient familial. Chaque nom porte une vibration, une dette, une mission. Et tant que tu n'en prends pas conscience, tu n'as pas de vie à toi, seulement une répétition. Peut-être as-tu déjà ressenti ce poids étrange, le besoin de plaire à des gens morts depuis longtemps, la culpabilité de ne pas être à la hauteur, le sentiment d'être jugé par un tribunal invisible. C'est ton nom qui parle à travers toi. C'est la lignée qui exige réparation. Mais il existe une rupture possible. Pas dans le rejet, dans la lucidité. Quand tu prononces ton prénom en pleine conscience, quand tu sens tout ce qu'il transporte, et que tu dises intérieurement « Je rends ce qui n'est pas à moi », c'est là que la magie s'inverse. Le nom cesse d'être une prison et devient un portail. Tu n'effaces pas ton héritage, tu le traverses. Tu comprends que ton rôle n'est pas de répéter, mais de transformer. Le feu, la colère, la force des générations passent en toi, mais tu les diriges vers la création, pas vers la répétition. Tu deviens l'alchimiste du nom. Tu transmutes la mémoire en conscience. Et un jour, quand quelqu'un prononcera ton prénom, il ne sentira plus le poids du passé, mais une vibration neuve, claire, libre, indomptée. C'est le moment où ton nom cesse de parler à travers toi et commence à te répondre. La libération du nom. Un jour, tu en as assez.
Assez de répondre, assez d'obéir, assez de jouer ton rôle dans une histoire écrite par d'autres. Tu sens quelque chose bouillir sous ta peau, un refus pur, animal, viscéral. C'est le cri de ton être, celui qu'on a enfermé dans 3 syllabes, et un sourire poli. Ce jour-là, tu n'as plus envie d'expliquer. Tu veux brûler, pas le monde, les mensonges. Tu veux arracher de ta chair tout ce qui n'est pas toi, tout ce qu'on t'a fait porter au nom de la bienséance, du respect, de la filiation. Tu prends ton prénom dans ta bouche et tu le goûtes pour la première fois. Tu sens le goût du fer, du sang, du souvenir. Tu comprends que ce mot-là n'a jamais été neutre. Il était un sort, un contrat, une limite. Et tu décides. Ça suffit. Tu ne le détruis pas. Tu le transfigures. Tu le regardes droit dans les yeux, comme on affronte un adversaire qu'on a trop longtemps fui. Tu le prononces une dernière fois, lentement, jusqu'à ce qu'il se brise dans l'air, jusqu'à ce qu'il se dissolve dans le silence. Ce n'est pas une perte, c'est une mue. Ton prénom tombe comme une peau morte. Et dessous, quelque chose respire enfin, quelque chose de brut, de vrai, de sacré. Tu entres alors dans une forme d'anonymat sacré. Le monde ne te reconnaît plus, et pour la première fois, tu t'en fous, parce que tu n'as plus besoin d'être vu pour être réel. Tu n'as plus besoin de validation, seulement de vérité. Le silence devient ton nouvel état civil. Tu ne dis plus ton nom, tu le vis. Tu deviens la vibration que ton prénom essayait maladroitement de décrire. Ce n'est plus un mot, c'est une onde, une présence, un feu. Et c'est là, dans cette nudité identitaire, que tu comprends enfin ce que Jung voulait dire par l'individuation. Ce moment où tu cesses d'être un rôle pour devenir une force. Tu n'es plus défini, tu es en expansion. Tu n'as plus besoin de ton prénom pour exister, mais ton prénom, lui, commence enfin à t'appartenir. Parce que tu l'as traversé, parce que tu as eu le courage d'en mourir. Alors, tu peux le reprendre, mais à ta manière. Pas comme une étiquette, mais comme un cri. Pas comme un souvenir, mais comme une création. Ton nom n'est plus un mot, c'est un verbe, un battement, un feu, une prière. Et chaque fois que quelqu'un le prononcera, ce ne sera plus pour t'enfermer dans une image, mais pour appeler la liberté elle-même. Quand le nom devient silence, le monde t'appelle encore. Il veut savoir comment te nommer, où te ranger, comment te classer. Mais toi, tu restes immobile. Tu n'as plus de réponse à donner, parce que ton être entier est devenu la réponse. Ce n'est plus un refus, c'est une paix, étrange, celle qu'on ressent après la tempête, quand les ruines fument encore, mais que l'air est clair, nu, respirable. Tu as traversé le bruit, les attentes, la répétition. Tu as tué le faux toi, celui que le monde voulait voir. Et maintenant, il ne reste plus qu'un battement lent, régulier, un cœur qui bat sans témoin. Ce silence-là, Jung l'aurait appelé le soi, mais ce n'est pas un concept, c'est une présence, quelque chose d'antérieur à ton prénom, à ton visage, à ta mémoire. Ce que tu étais avant qu'on te dise qui tu devais être. Tu regardes ton nom, écrit quelque part, sur un passeport, un écran, une pierre. Tu le regardes comme on regarde un ancien vêtement, avec tendresse, mais sans attachement. Ce mot-là ne te définit plus, il te rappelle juste le chemin. Et dans ce détachement, il y a une beauté violente, parce que tu découvres la vraie liberté, ne plus devoir te défendre, ne plus devoir prouver que tu existes, ne plus dépendre du regard d'un autre pour te sentir réel. Le monde continue à hurler des noms, à courir, à s'agiter, mais toi, tu marches lentement, avec la gravité de quelqu'un qui a compris que les mots sont trop petits pour contenir l'âme. Tu n'es plus appelé, tu appelles. Ton silence parle plus fort que tous les noms réunis. Il n'a pas besoin d'être compris. Il agit. C'est ça, le paradoxe. Le jour où tu cesses de chercher ton identité, elle te trouve. Le jour où tu cesses tomber le besoin d'un nom, tu deviens infini. Ton prénom n'a pas disparu. Il résonne encore, quelque part, mais il ne t'enferme plus. C'est devenu une note dans la symphonie de ton être. Et la musique, enfin, s'élève, libre, sauvage, sans refrain.
Alors, quand quelqu'un te demande « Qui es-tu ?» tu souris, tu ne dis rien, parce qu'à ce stade, tout ce que tu pourrais dire serait déjà trop petit. Le silence t'a remplacé, et c'est la plus belle chose qui pouvait t'arriver.